rangan ong·a. Aro badiabarangkode anga YouTube-rangoniko nienba nikgiminrang ong·a. Uni gimin ia nikanirangkosa, ia niksamsoanirangkosa, na·simang baksade angade da·ode chanchirimna gita a·bakuko na·simangna natanisan ong·de ong·gen. Da·o indake ong·engon, banoni a·bachenggen, a·bachengnara namen apalani gimin, anga ianoni a·bachengna gita nangnikenga. Da·o na·simang government-ni project-rangko ka·anirangko knagenchim ong·ode, ba maiba gital project-rangko tarianiko knagenchim ong·ode, ia English katta sustainable, sustainable ingipa kattako knagen. Ia sustainable ingipa kattara mai dakana, na·a maikoba a·bachengatgenchim ong·ode, uara tangkame dongna gita man·gen, baikamna gita man·gen, aro unoniin maiba namgnirang ong·katgen, ian dake dakgipa project-ko sustainable ine agana. Indiba ia jensalo ia sustainable-ni gimin agangen, ia sustainable-ora krong ge·gittam dongana. Ia chu·ring chana gita krong ge·gittam donga. Aro ia krong ge·gittamoni ge·sa name dake kam ka·jahon ia project gimikara fail ong·aia ba chu·sokja ine agana. Uni gimin ia krong ge·gittamara skanggipade mai dakana iara social, social ine agana ong·ode an·chingni society-o janggi tangani, community baksa janggi tanganio ia project-ara mai dakgipa namgni ong·gen. Uni gimin skanggipa krongde ian society-ni gimin ong·a, social-an ong·a. Aro gnigipara mai dakana economy, economy ine ingenchim ong·ode, tangka paisa man·ani cholrang, tangka paisa donga ong·osa ua project-ko run ka·na gita man·gen, ian dakgipa. Aro gittamgipara environment ine agana. Wilwilao donggipa da·oni gita sam-bolrang ong·jamaina, do·omatrang ong·jamaina, chiring chibisikrang ong·jamaina, iana. Uni gimin iakon dake agantaikua, project tarigenchim ong·ode society-ni gita accept ka·na man·gipa, ba society-ni gita, ba community-ni gita, chong·motan an·chingni context-o agangenchim ong·ode, ia Chotipara area-o donggipa manderangni ra·chakna man·gipa ong·na gita nanggen. Ian jeko an·ching dakgenchim uara Chotipara-o donggipa manderangni, mondolirangni ra·chakna man·gipa ong·na gita nanggen. Skanggipa. Da·o gnigipara mai dakana, iara an·chingna tangka paisako on·gipa project ong·na gita nanggen. Maina ia tangka paisako an·chingna on·gipa project ong·jagenchim ong·ode ia project-ara be·gruaigen. Maina je project-ba ong·jamaina uko tange rakkinade uno kam ka·gipa manderangko nanga. Aro ia kam ka·gipa manderangara an·tangtang uano janggi tangna man·ja ong·ode darangba an·tangtangni kam ka·gniko on·kange sacrifice ka·emingba ka·na man·jawa. Maina an·chingni sakantini janggi tangani donga, an·chingni nokrangrang donga, an·chingni bi·sa desarang donga, lekka poraiatanirang donga. Ani gita an·chingni saa ding·a man·a somaio an·chingna medical bill-rangko nanggen, sana bananirangko dakna gita an·chingna tangka paisa nanggen. Uni gimin ia economical transition chong·motan tangka paisani gita man·ani mamingba dongdapja ong·a ong·ode ia project-ara fail ong·gen. Uni gimin ia economically-ba mai dakana viable ong·na nanga ine agana. Viable ong·na nanga ine aganengon, iako rikna chona badita tangka paisarangko nanggenchim, uaba tik-tak tinggelgija ong·na man·a gita nanggen. Aro iako tariani ja·manoba iaan an·chingna tangka paisako on·na man·gipaba ong·na gita nanggen. Uni gimin gnigipaode economically viable ong·na gita nanggen. Da·o ia gittamgipara environmental friendly ine agana, ia wilwilao donggiparang baksa ma·gapgipa meligipa ong·na gita nanggen. Chong·motan an·ching ia project-ko dakanichi iano dongenggipa nitogipa sam-bolrangko, ro·ongrangko, chiring chibisikrangko nosto ka·gipa ong·na nangjawa. Indiba batesa uarangko ripinggipa ong·na gita nanggen. Uni gimin ia project ia ge·gittam krongo pangchake an·ching rikna man·genchim ong·a ong·ode, iano an·chingni dakna am·gipa project-koara gimikni namgninan gimikan iara ong·gen inenba ma·siao songni nokni mande gimikan iako ra·chakna man·a ong·ode, ua an·chingna namgipa ong·gen. Gnigipaora mai dakana, iako dakanio adita tangka paisarangko nanggen. Iakode an·chingde, an·ching arichi haida dakna man·janaba donga. Uni gimin ian dakgipa bimang ong·ataniko dakna gita government-ni dakchakanirangkoba nanggen. Ba haida block-ni dakchakanirang, uan block-ni ba da·oni gita panchayat-ni ba hasongni ine agangenchim ong·a ong·ode, ia gimikan government-ni bakan ong·de ong·aia. Uni gimin ia government-ni dakchakanikode nangchongmotgen. Indiba government-ni dakchakaniko am·na gita, sandina gitara, mai dakana, an·chingo maibade dongchengna gita nanggen. An·chingo mamingba dongja ong·a ong·ode, government-de indinari i·baede dakchakjawa. Aro iana anga mingsa minggni de·e mesokataniko dakna gita sikenga. Skanggipara ia na·simang knaengenok Aminda Rangsa song. Iara Gambegre block-o donga, Meghalaya-o, Turaoni bang·e chel·ja. Da·o ia Aminda Rangsa songara namen nikrakgijagipa song ong·a. Darangba unona re·angna gita sikja. Indiba iano saksa mande donga. Aro ia mandekora Handam minga, Handam Rangsa. Da·ode jensalo ia mande training i·angemingba, sol·na repna changaniko bia skie ra·bajok. Skie ra·baani ja·manode man·bajok, iako skie ra·bae man·baani ja·manode biade menakana, an·tangni nok wilwilao maiba bol sia donga ong·ode, ba maiba bol bipang donga ong·ode, iako biade nana rokom sol·jok. Mande dake sol·jok, do·o dake sol·jok, habi jabi dakeming sol·jok. Da·o ia sol·ani ja·manode maidakjokna, iako saksa journalist mo, ia newspaper segipa mande, bia re·ange nikemingba jensalo iako see parakaha, uni ja·manode manderangara re·ange nina a·bachengjok. Re·ange nian baksana kusi ong·chakanirangko dakjok, namen manderang bang·e bang·e re·ange nidapjok, indake dakako nikenba da·ode menakana, DC-ba, Turani DC-ba, biaba iako niemingba, an·tangan ianode menakana manderang i·baode toilet-rang dongja ingipako ma·sie toilet-rangkoba an·tangan bi·ani grian iange rike on·jok. Mo ia saksa mandeni gimin. Da·ode Aminda Rangsako Garo Hills-ni bang·bata bakon ma·sigija dongjajok, aro saobarang a·palchini manderang re·bagenchim ong·ode, ian dakgipa songko nina gita manderang da·o rimangenga, aro government-ba uamangna dakchakaniko on·roroenga, aro re·anggipa bilsiode bisani menakana ua zip line ine agana, zip line-ara ge·sa biaponi ge·sa biapona slating sringemingba ua slatingo sol·solna man·gipa donga. Aro iako dakna gitade maidakana tangka gamisa dakna nangani gimin, ukoba songni manderangna government-an tarie on·aha, aro uko songni manderangan training i·angenba bisangan maintain ka·enga, aro re·ange saoba slatingo sol·solgipanikoba tangka paisarangkoba man·rikenga. Da ia mande saksa indake song ge·sako indake dingtangatna gita man·a. Aro ge·gipin de·e mesokataniko anga indake aganetna gita sika. Rangsaparako da·o sawa ma·sigijagipa donga. Mo, Rangsaparako sawa ma·sigijagipa da·o donga. Indiba ia Rangsaparako ma·sina skangde, iaba A·chik a·songan ong·a, indiba gipin jatrang baksa dongbringgipa A·chik a·song namen chongipa ong·achim. Indiba ia Rangsaparo donggipa manderang mai dakjokna, bisangde rongtal an·talani mangmangkosa bisangde maidakana, mikkango donjok. An·ching jedakeba ong·kan, an·ching rongtal an·tale donna. Bari baganrangko rongtale rakkina. Aro uakon uamangara meeting ka·enba dakna a·bachengjok, sorry, Sonibar changanti ramarangko rongtalatna a·bachengjok, nok jamrangko rongtalatna a·bachengjok, an·tangtangba rongtale dongna jotton ka·jok. Da ian dakgipa obosta ong·ahani ja·manode maidakjokna, Goalparani DC an·tangan uamangko re·ange nijok. Aro dingtang dingtang dakchakanirangko da·ode on·atenga. Aro indake agananiba donga. Jensalo ia Rangsaparani rongtalako nina gita DC-ni officer-rang mo, bisang srik srik nirikianirangkoba dakchenga ine agana. Maina ia nirikianirangkora, iarangara chingni i·bani mangmangsa, i·bana mangmangsa bisang rongtalete donengama, ma iako bisang maintain ka·engama, uarangko nina gitaba bisang nirikigipa manderangkoba watata ine agana. Uni ja·manode je development-rangko nangachim, je infrastructure-rangko nangachim, bi·gijaan, mo, bi·gijaan nanganiko niemingba government-ni manderangba dakchakatenga. Da·o angni iako aganani miksonganide, an·chingba ia Jajong Kadaram a·bri, indinan Garo Hills-ni a·ja gimikkode iako mingsingenga, mondolirangba namen ma·sia iani bidingode, ian dakgipa biapko an·chingara maiba cholchi iako nitodapatna man·a ong·ode, ini su·aniko an·chingara manderangna parakna man·a ong·ode, indide an·chingonara iara tangka paisarang i·baani, manderang i·baani, aro ianon an·chingna sanabade janggi tangna chol ong·ani, ian dakgipa ong·bagen ingipao iako a·bachengatna inesa na·simangna iako agan talate on·a inenba na·simangko ia biapona okamatanide, mongsonganide ong·a. Da·o iako dakengon chonaoni a·bachengna inenba chinga chanchia, iara skanggipade, an·chingni ia wilwilao, a·brio jegita chiring chibisikrang donga, ia chiring chibisikrangko ripingani, tangpilatna kam ka·ani ian skanggipa mongsonggipa ja·ku de·ani ong·gen. Aro iako dakna gitade an·ching sakantian chol ong·gen ine anga chanchia. Aro sakantian an·chinga ianode maiba bakkode ra·pana gita man·gen ineba angade chanchia. Maina an·ching a·brirangni chiringrang jensalo chinga iano angaba Chengmario dal·anga. Ia somoio dal·angmiting somoio badita chiring chibisikrang dal·achim. Aro iano chiringrang jokachim, da·o ian dakgiparangkode nikde nikangjaha. Indimangba, da·o mangba, a·rako mangba, adita chirangde tangkuengani gimin, an·ching iano simsakgenchim ong·a ong·ode, aro iako tangatna ja·ku de·genchim ong·a ong·ode, an·ching iako tangatna man·kugen, inenba angade chanchia. Uni gimin iako na·simangna anga aganatna gita kusi ong·bea. Aro minggipinara da·o Garo Hills-ni context-o niatgenchim ong·ode, Garo Hills-ni bang·a biapon chiringrang tipangengjok, buringrang dongjajok. Aro iako 1986 bilsirango Reverend Gilbert, mo, Reverend Gilbert iarangko niksamsoemingba Garo Hills Damgipin A·gisi ingipa lekkako bia sea. Aro ia lekkako seanio mai dakana, iade article-sa biade sede seachim, ki·tapde ong·de ong·ja. Indiba ja·mano iako maiba kadimgimin baktuo ra·chapenba LDC-ra compile ka·a, aro ukon skangni somoiode matric-rangoba sea, aro namen important ong·gipa ong·a, aro exam-rangoba ia Garo Hills Damgipin A·gisi ingipara nabaronga ia bilsiantin. Da·ode katta searangba bilongen su·a nama, indimba anga jensalo Turaona re·angenba, Turao anga Reverend Gilbert-ni demechikgipani nokko rikna gita cholko man·a. Ua somoiode bia adita rakkuenga, indiba nachilde knajaha, indiba hearing aid-ko jakkalenba golponarangde man·kua man·kuade. Ia somoirango anga bin baksa golpoenba, bina anga indake aganengachim, ia nang·ni Garo Hills Damgipin A·gisi ingipa lekkade namen su·a, na·ara mai dakako nikemingba, ia lekkako na·a sena a·bachenga inenba sing·oara bia angna indake agana. Jensalo bia ia ge·sa mission agency baksa bia kam ka·miting somoio, bisongde ua Geneva-ona pangnan meeting-na Geneva-ona bia i·rongna nangana, aro ia Geneva-ona i·rongani somoio ua Sahara a·gisiko pangnan bilpakna nangana. Da·o ia Sahara a·gisiko bilpakora mai dakana, changanti apsan ramako bilpakango mangba biapkode apsan ong·ako nikrongjana. Basakobade mamingkoba nikgija an·chengni a·dimu indake aeroplane-kon pingrippilarangkosa iang man·ana. Aro basakobade a·a bo·tot bo·tot dakeming saniba name tarie dona dakerang nikangana. Basakobade bakra dakemingba plain ong·erang nikangana. Indake dingtang dingtang ianga changantio bi nikangani ja·mano biara bini gisikona indake sokbajokna. Ia a·gisikora Isolan ia a·gilsako ong·atman·chama, inenba sokbachengana. Indakenming biade iani gimin ma·sina sikanirang bang·rikrikkahana, uni ja·manosa biade dingtangmancha ia Sahara a·gisini gimin segiparangko saldie, am·chimongemba poraie nioara, iara Sahara a·gisiara Isolni tarigipa ong·ja, indiba iara a·gilsakode namen songnok dongtogipa, buring bolgriman gapgipa, chiring chibisik donggipa biap ong·achimna. Indiba jensalo iako Turk-rang, Turkey-ni manderang dokol ka·aha, aro dokol ka·emba iano donggipa manderangni kosako dal·a kajinako uamang sinjetaniko on·ani ja·mano ia manderanga an·tangni donganiko, gamalko, tax on·e on·emingba on·na man·chakjae bon·chotaode ino donggipa bol wa·a gimikko den·emingba bisongara Turk-rangna tax gamaniko dakjokna aro iako dakani ja·manora mikkarang wana komiangjokna, surirang ga·akani komijokna, bol wa·arang chabajajokna, indake iara mai dakana bon·chotade porongrong ong·jok, ge·e game cha·oba namjajok, chiring chibisikrangba dongjajok. Uni ja·mano manderang ia songkora mamingba dakna cholijahanimin galgope katjokna. Uni gimin ia desert inggipade, actually ni English-o desert, desert ine an·chingde a·gisi ine ma·sia. Ia desert-ni ortoan gale kata. Mo, desert-ni ortoan chong·mote gale katasa. Uni gimin a·gilsako dal·batgipa a·gisini jekon an·ching Sahara a·gisiko da·o ma·siachim. Iade buring bolgrim gapgipa ong·genchim ong·oba, iakora buring bolgrimko rusiahani gimin, manderang iano ja·manode mikkachirang ran·ahani gimin, ge·e game cha·o namjahani gimin, gale katgipa biapsa ong·ana inenba biara nikaha. Indakesa bia ia A·chik a·songoba ian dakgipa obostarang ong·baenga inekesa biara ia ki·tapko sea. Da·o ia ki·tapko seani ja·manoba golpo dongangkuenga, ua golpoara indake ong·a. Uno mitingode saksa an·ching A·chikrangoni manderangni gisik matgipa seng·gipa ine agangenchim, jatko a·songko dilgipa ine agangenchim, ia mandeona bia iangenba aganana, maina bisande bilongen ripeng ine agana, bikoara marak marak ine inana, bia ua politician-koara bira sangma sangma ine ina inenba agana. Uni gimin jensalo bia nokona re·baa, biko grongna iango indake aganachima. Sangma, angade ia jeko anga nika, jeko anga uia, uko angade sejok. Indiba iako ia Garo Hills-o namatna, Garo Hills-ko dingtangatna, na·simangsa kam ka·nakgipa, na·simangsa rajani singhasono asonggipa. Uni gimin na·asa ikode maikoba dakna gita man·gen ine aganora, bini balcony-oni okametna marak i·bacheng inenba okametenba, ua Tura a·briko, Tura peak-ko jaksio-tate mesokana. Nibo marak. Ia Tura a·bri indita bol bang·a. Chiring chibiskrang ga·gaople jokenga. Iade mamingan ong·kujane, chinga Baghmarachina na·a i·baa ong·ode, Baghmarachi inabade diltubatarang donga. I·bae nibo. Ian dakgipa biapo maidake a·gisi ong·gen inana biara. Una bia bini gisiko chanchiana, ku·sikchide bide mamingkoba aganjajokna. Nang·gita seng·gipa matgipa jekon A·chikrangde rajani chanchiachim, nang·ni chanchian indakesa ong·kuaia ong·a ong·ode, indide angni ma·gipa pagipa jaksigni gitchiko ra·emba a·ba dange cha·gipade maiko ma·sigen, inba bia bini gisiko skimana. Uni ja·mano adita bilsirang re·angaha. Ia apsan dilgipa bia an·tangni position-o ong·jaha. Ua gipin a·songo kam ka·engachim, indakenba ua bini be·enni bakoba saaniko man·aha ine agana. Uno mitingo re·bao biade bini saani giminsa grongna i·angachimna. Uno bia an·tangan aganana. Ia nang·ni agangipa an·ching Garo Hills-oba ong·baengjoksa. Indiba angade da·ode bilgri ong·jok, anga da·o maiko dakkugen ine aganana rimo. Uni gimin, jensalo Isolni mande seng·aniko, uianiko, niksamsoaniko man·emba, an·chingni dilgiparangna agangenchim ong·a ong·ode, aro dilgiparang ja·ku de·genchim ong·a ong·ode, ian dakgipa an·chingna neng·nikanirang sokbagneniko haida an·ching champengna man·gen rimo. Uni giminsa da·o ia somaini bakoba mongsongbate an·ching ia Jajong Kadoramko focus ka·e tariengon, ia Jajong Kadoramo wilwilao mongsongbate an·ching a·bachengna man·a ong·ode, mongsongbate chiring chibisikko an·ching tangatpilna man·a ong·ode, iko dakchengna man·genchim ong·ode, iaba ge·sa namen manderangni nina sikgipa, aro ia mangara maidake ia buring bolgrimko tangpilataha, ia manderangara maidake ia chiring chibisikrangko tangpilataha ine, da·o bilsi 5-ni ja·mano, ba bilsi 10-ni ja·mano, ba bilsi 20-ni ja·mano, ba bilsi 30-ni ja·mano, iko mangmangba manderangara nina i·bagen. Jedake Rangsaparani rongtala mangmangko manderang nina i·anga gita, an·chingni a·brio chiring tange donga mangmangko ninaba manderang i·bagen. Uni gimin ia chiring chibisikko an·chingni skanggipa tangatchengna gita nanggen inenba angade agana gita nangnikenga. Aro gnigipaora, indinan ia Jajong Kadoramara mingsinggipa ong·ahani gimin, golpode an·chingna donga. Aro minggipinara na·simang Google Map-rangniko type ka·e niatgenchim ong·oba, Jajong Kadoramde ge·sa tourist spot ineming nakatako nikgen. Indiba tourist spot-nade an·chingde maming infrastructure-kode inode tariade dongde dongkuja. Indiba a·gilsakni manderangde mo, jensalo Google-o type ka·ahanode a·gilsakni manderangonan sokangjokne. A·gilsakni manderangni ma·sianide iade ge·sa tourist spot inede ma·sijok. An·chingosa mamingba dongde dongkujaenga. Uni gimin iako jedakode nambate bimang ong·atna gita an·chingara iano potential donganirang, iako tarina namanirangara indake ong·gen. Na·a ia anga ia angni jonggipa, indakenba ia maibako, Jajong Kadoram Development Secretary-ko, aro ia Chengmarini gaoburachim, bia da·o dongjaha. Biko, bisangko anga changsa jedakode mandede nika ong·ode, an·chingara an·chingni chanchianirangba apalbata ingipao, bisangko anga mesokna gita Keralachina ge·sa biapona rimanga. Aro ia Keralaora ia biapara mai ong·achim, ua Jatayu ine agana. Ia Jatayuara bi·sarangni Hindu mythology-ni gitade, jensalo Rabon raja ia Sitako seke mingba Sri Lankachina re·angmiting somoio, do·gamjotara iko, maibako Sitako Rabonni rimangako rimrikpilanigimin chapakachimna, unora Rabonara grang den·pake donangana, da·ode ia Jatayu ingipa rong·brak ge·sa dal·a donga. Ianon ia do·gamjotara ga·akrikana inenba bi·sani golpoa mythology aganani donga. Indem da·ode ia biapora mai dakana do·gamjotni bimang cha·cha dakegimin ro·ong dal·pretani kosako rikjok. Indakemba ino manderang uko nina re·angenga, chingaba bi·sarang baksa ia ropeway-on re·angane, ropeway-ko taria, ka·mao taria, indeming unoni re·angema a·bri kosakchiko ia chinga nina gita man·a. Da·o iano chinga indake nikbaa, da·ode ino bi·sarang see donenga, ia a·ara sanichim, mai bilsio mai dake ia a·akora tourism department-na on·aha, aro iako tourism department-na on·na skang mai mai neng·nikanirangko chagrongaha, mai mai dake bi·sarang assembly-rango jera ra·anirangko dakaha uarangko see dona. Indakenba adita bilsirang bi·sarang uano ia biapko man·eming develop ka·na nangan bilsi 10-rang batpila romo. Da·ode iarangko aganani miksonganide, jensalo an·ching ia Jajong Kadaramko develop ka·na gita an·ching chanchigenchim, skanggipa an·chingde badita area-rangko ra·e develop ka·gen, ukode an·chingde demarcate ka·na gita nanggen aromo. Da·o iako demarcate ka·na gitara, iako mark ka·e donna gitara, an·ching ia a·ara sani man·cha, iakoba an·ching ma·sina nanggen. Ukode na·simangan iano donggipa manderang, jerangan ja·dil bolchagiparang skangoni maida obosta ong·achim uarangko name dake talgen. Uni gimin iara Assam government-ni forest department-ni a·achima, ma dingtangmancha an·chingna iko jakkalna gita on·angachima, iarangkoba an·chingde ma·sichengnade nanggen. Iarangko ma·siani ja·mano, iarangko demarcate ka·ani ja·mano, an·ching project-rangkoba dal·e tarina gita man·gen. Mainan uamangba, jensalo project tarienga inenon, a·gilsakni dal·dalgipa biaprango project ka·giparang darangba tangka paisa dongede tarija. Indiba project-ko tarichengani ja·mano, estimate-ko tariani ja·manosa, indita ia project-ko chu·sokanode indita estimate nanggen inode, uako government-na ong·jamaina, ba badiaba agency jean iko sanction ka·na man·genchim, iano tangka paisako on·na man·genchim, ian dakgiparaniko am·e, bi·ame nianirang donga. Aro iarangko dakengon, indina re·ange bi·anikode uamangde ra·chakja, chu·gimik documents-rangko nanga. Mo, ua skanggipa document-rangde mai dakana, ua a·ani document-rang ong·chengaia. Uni ja·manosa iano na·ara mai mairangko dakgen. Una nang·ni master plan tarianirangko nanga. Aro ia master plan-ko tariani ja·mano ianoara sana sana iara benefit ong·gen. Sawa sawarangna iara namgni ong·gen. Uarangkoba ianode mesokna nanga. Aro uni ja·mano mai dakana iara jaanti, mo, bilsianti, badita tangka return re·bagen. Uarangko nisamsoesa tangka paisa on·nasigipaba on·gen. Iako daka ong·ode, iana anga ia indita tangkako invest ka·soa ong·ode, indita bilsini ja·mano anga ia tangka return re·bapilgen, uni ja·mano iara manderangnaba namgniko on·gen, aro angaba profit-ko man·gen. Uan dakgipa chanchianisa government-ba, ba saoba finance ka·nasigipaba, ua line-osa ka·de ka·gen. Uni gimin jensalo ian dakgiparang sokbagen, ian dakgipa obostarang ong·bagen, bang·bata biapon mai ong·ana, da·oni gita nike meeting ka·ani somoirango, a·achiko tariani somoirangode, mai dakana gimikan kusi ong·tokaia, namniktokaia. Indiba, mikkang chongchong jensalo tangkani bimang sokbaha, unosa golmal ong·nade a·bachenga romo. Uni giminsa an·chingni da·o ia jinmako okamemba ia meeting-aniranga jerakode an·ching mikkangchi ja·ku ga·anio ian dakgipa champenganirang ben bebe mingsa minggni chona remanirangde dongde donggen. An·chingoniba ong·jamaina, government-oniba ong·jamaina. Indiba uan dakgipa champenganirangchi an·ching nobokataniko man·a gita nangjawa. Cholrang donga. Maina indake aganani donga. Badiaba do·ga ge·sako chipa ong·ode, badiaba do·ga ge·sako kulis ka·a inenba agana. Uni gimin ia somoirango an·chingara maidake apsan ku·cholsan ja·ku ga·emingba chu·sokatna man·gen. Ia ku·monganiko daknasa an·chingde ianode da·al man·cha tom·aniode ong·dong. Ia ku·mongani dongaha ong·ode, haita bilsi 10 nangnaba donga, bilsi 15 nangnaba donga. Indimingba ka·sine, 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 ka·sine an·chingara a·bachengatna man·gen. Aro ia a·bachengani somoio an·chingni dakna man·aniara ia buring bolgrimko ripingani, chiring chibisikko tangatani, iakode an·chingara dake dongna gita man·a. Maina iarangko an·chingni dakanirangko nikgenchim ong·ode, government-ba an·chingna dakchakna gita namen kusi ong·aigen aro dakchaknaba kusi ong·a. Maina nomangba India gimikko buring bolgrimna tangka man·gipa state ge·gnisan ne. Aro ia changsa Chief Conservator of Forest-ni Meghalaya-ni aganani gitade, crore 1000-ko bilsianti Meghalaya government man·enga, aro apsan dake Haryana government man·enga. Maina central government-ara ia tangkako Meghalayana aro Haryanana on·engana, India-o da·o buring bolgrimko ripinganio nambatgipa state-rangde ian ong·engani gimin, ia buring bolgrimko ripinganio uamang ripingangkuchina dakchakaniko on·enga. Maina buring bolgrim dongja ong·ode, an·ching chanchia, an·chingni rang·sitenggipa balwa. An·chingde free ong·a gita chanchienga. Ben bebe nokgipa an·chingna on·aha, free-an ong·a ong·ade. Indiba, iara dam rakna sienga. Iara salsaode dam rakna sienga. Indita multinational company manderang, indita bisong million-ni million bisong fund-rang an·tangtangni company donggenchim ong·oba, balwa namako man·jajokode, chi namako man·jaode, ua tangkarangni mamung dakeba gamchatjawa. Uandakgipa sal somoi an·chingonba sokbana siengani giminsa, an·chingara an·chingni jaksokao, an·chingara maiko dakemba, an·chingara uarangnaba tarisamsona man·gen. Aro iarangko dakanichi, an·chingni songko nokko mingsing minggamaitasan ong·jawa, an·ching an·tangtangna benefit-ko man·gen. Maina chi dongjaha ong·ode janggi tangnade namen neng·de neng·ane. Uni gimin ia chian mongsongbatede an·chingna nangchongmotgipa ong·ani gimin, ia chiko tangataniko daknade an·chingara chiring chibisikrangko riping man·chanade nanggen. Uni giminsa ia chiring chibisikko ripinganiara ia jajong kadrom ka·mao donggipa chiring ma·mangko ripinganisan ong·jawa. Maina chiara ning·oba ong·ja maina, underground-ni agana, underground-oba ong·ja maina, a·paloba ong·ja maina, ia gimikan hydrological study ka·anio niatgenchim ong·ode iarangara interrelated, chong·motan bakrime nangrime dongenggipasa. Uni giminsa an·chingni ia Nabang chi ong·ja maina, ia Panakenti ong·ja maina, adita chibolrang an·chingni je wilwilao donga, iarangba tangna gita nanggen. Unosa automatically a·brini chirangba tanggen. A·bri buring bolgrim dongaia mangmangnade chi tanga indakede ong·de ong·taijajok. Maina ia Nokrekko, Garo Hills-ni bang·bata dal·dalgipa chiringan Nokrekkoni ong·kata. Da·oni Simsangba Nokrekkoni ong·kata. Ganolba Nokrekkoni ong·kata. Aro nike ia chi Dalu gita jokanggipaba, uaba Nokrek a·brini a·bidingoni ong·katanggipa ong·a. Da·ode ia Nokrek a·brini chuakbatgipa bakrango, jensalo chinga 2004-5 jolrango chinga i·angachim. Unode indake chijime dongachim. Da·oba ua biaprangode mai dakana bol wa·ade dongaenga dongade, indiba uade aran kariode dry ong·aijok, ran·aijok. Ia biaprangko chinga jensalo ia Balupara campsite-na, Bethel a·brina chi ra·bana gita inenba a·bachengode Galwang chiniko ra·na chanchia, indiba Galwang chiara da·o Bethel a·brini ka·maosa dongani gimin ukode ra·na man·jawa inenba Congress government-ni somoio project dal·e tarijok, crore 80-mangni gita project tarijok, aro ua project-ko pangchakenba ia Ganolniko chi ra·bana inenba nina i·angosa ua obostarangkode nikde nika. Aro Wachidarini angana, Wachidareba aran kariode namen chi chonaia. Ian dakgipa obosta ong·a. Da·ode uni miksonganide mai dakana Garo Hills-ni bang·a wilwila bakon chibolrangara dry ong·angahani gimin, ia water table-ni agana, je ning·oni chi donggipa uarangba automatically chiara tang·onangenga. Uni giminsa a·bri kosako donggipa chirangba bol wa·a donggenchim ong·oba automatically tang·onangenga. Uni gimin ian dakgiparangko water table-ko recharge ka·na gita da·ode mai dakana rain water harvesting ka·anirangko daka. Aro iara skango angni Bangalore-o kam ka·miting somoiode, 2002 aro 3-ni somoirangode Bangalore-o feet 40-rangon chi man·engachim. Indiba da·ode feet 500-rang i·ango mangba underground chikon man·a neng·engaha. Ia bilsi namen crisis ong·a Bangalore-ode. Indake dal·dalgipa city-rango mongsongbate chi crisis ong·aniara ia mikka chirangmo, jensalo mikka chirang ga·aka, ia mikka chirangara a·ningchi sipe ka·atna gita man·jaenga. Maina uamangni biaprangode building rara, aro building dongpagijakoba gimikan da·oni gita nang·ni pitch ba cement dalai indake dakgipasan ong·a ong·ode mikka bitchirangara joksrongesa bon·angaina. Aro joksronge bon·anga ong·ode a·ako recharge ka·na dongja ong·ode chiringrangara rang·san tipanggen. Chimikrangba ran·anggen. Uan dakgipa obosta ong·a. Indiba an·chingode ian dakgipade da·o dongkujani gimin, je chiringrang tangenga, iarangko an·ching ripingna chol ong·kuenga, aro iako ripingna chol ong·na gitara, haida an·ching an·chingni songrango ia je chiring chibisik dongachimba mo, ia chiring chibisik donggiparangoni haida ong·na man·genchim ong·ode at least samtangtangchi feet 100-mangde an·ching bolrangko ripinge den·na gita on·jana indakgiparangko niam tik ka·na nangnaba donga. Aro bang·a biaprangon da·oni gita Environmental Day-rangko manigenchim ong·ode bol ge·bia, indiba an·chingde an·chingni ge·gimin bolde mo, ge·ani salon bon·aijok. Iara tangbaengama, buring wetripengama, matchu cha·sotangama, nipilaniba dongde dongjajok. Aro anga bebe ra·a, an·chingni 100 ge·aoni haida pangbongarangan tangjaenggen. Uan dakgipa obosta ong·ani giminsa, an·chingni buring bolgrimrangara komianga. Da·ode ia buring bolgrimrangko ripingani gimin aganengon, bol wa·ako den·na nangja indegede ong·de ong·ja. Maina bol wa·ako an·ching nangani kri jakkalnade nangnaba donga. Indiba ia bol wa·akora maidake manage ka·na nanga, ua management-kosa an·chingara dakna nanggen. Ia management-ni giminba anga ge·sa de·e mesokataniko aganna sikenga. Jensalo angni ua graduation dakani somoio anga ge·sa thesis-ko sea, aro ia thesis-ara cha bagan aro cha center, anikode ian angni cha factory ia ge·gittamko man·gopemingba design ka·aniko daka. Aro iako dakna gita anga dingtang dingtang biaprangchi eming study ka·aniko daka. Keralachi anga, Munnarchi anga, Jorhatchi anga, Toklai aro an·chingni ia Tura Rongram iarangko study ka·a. Ino jensalo anga Munnarchina anga, ino adita cha baganrang bang·e donga. Aro ino Tata Tea Estate aro Tata Tea Factory-ba donga. Da·ode ia manderang angna ge agana, chakode current-chi ding·atode maming saloba cha namjana, taste-ba namjana, rongba namjana. Uni gimin chakode am·bolchi ding·atosa namanenba agana. Aro uamangde mai agana, chako am·bolchi ding·atna nangani gimin, uamangde mai dakskana, an·chingni ia eucalyptus bolba mo, eucalyptus bol, manderang Nilgiri bol ineba agana. Da·o eucalyptus bolde mai agana gittangan am·bol ching·aiana rimo. Ino to dongana, kamaiana, am·bol ching·ana, aro indake gipin bolrangna bateba iara walki dakbatana. Uni gimin ding·aniko on·na man·batana. Aro ia eucalyptus bolkora indake inch 5, inch 6 ong·aha ong·a ong·ode, aro indake a·aoni jakpasarang done den·taia ong·a ong·ode, unoni ringsolgipako bilsi 7-ni ja·manode den·piltaina man·ana. Uni gimin uamangde mai dakana cha baganni wilwilao a·brikon tot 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 dakemingba breemingba ia bilsio anga badita chako tonko manufacture ka·gen ba tarigen, aro ia indita ton chako tarinara angna badita ton am·bolko nanga, uko hisapeming uamangde ia eucalyptus bolko ge·a rimo. Aro uko ge·emingba ia bilsi anten bisongde ianiko den·ani ja·man rotation re·anggen, bilsi 7 ja·manode inono sokbapilgen. Uan dakgipa management-ko daka. Uni gimin uamangni cha tariani gisepon am·bol nanga, am·bolko jakkala indiba am·bol komiangani dongja rimo. Uni gimin an·chingni buring bolgrimko ripinganioba an·chingba maiba dakgipa system-kode donna nanggen. An·ching nangani somoio jakkalani nangnaba donga. Indiba an·chingara ukoara mai agana nosto ka·gija, an·chingni nangarangna jakkalenba aro apsan somoio ia buring bolgrimko ripingani bidingo dakna gita man·gen. Iako an·ching indake niamrangko tarigenchim ong·ode, aro an·ching uarangko an·tangtangan ja·rikgenchim ong·ode, aro an·chingni dedrangnaba iakon skie donanggenchim ong·ode, an·chingara iako name tange rakkinade man·gen. Aro minggiminara, anga ia mingsakoba janapatna gita sikenga. Da·o Majulio ge·sa biap donga, aro ia Majuliko buring dikatgipa, mo, iara ekar 1360-mang donga ine agana, aro ia ekar 1360-ko buring dikatgipara 1970 bilsioni a·bachenge da·alona chanbagenchim ong·ode, iade bilsi 50-rang batgenok, aro iako ong·atgipara mande saksa mangmang. Mande saksa mangmang. Ia mandeara mai dakana bilsio jagittamna, aro da·o je manderang ia YouTube-niko nigenchimba mo, bini agananiko bilsi 40-ko agananiko nika. Uni ortode haida bilsi 10-rangna skang ua YouTube-ko tariakon. Indiba uamangni bilsi 1970-oni a·bachengangipaoniko niatgenchim ong·ode, 70-ni 2000-oni bilsi 30, da·o bilsi 20, 50 batgenok rimo. Unona kingking, ia mande bilsio jagittam, Aro bilsi da·o 50-rangona kingking, da·onaba kingking ia mandeara bol ge·kuenga. Aro ia bol ge·ani ja·manosa, da·ode maikana indita hectare, I mean acre, 1860-ko saksan mande buring bolgrim ong·ataha rimo. Aro ia buring bolgrim ong·atani ja·manode, do·o matrang i·bajok, matburingrang i·bajok. Da·o ian dakgipa obosta ong·ako saksa Jorhatni mande, natural photographer, bia Majulichi do·o matrangko photo ka·na i·angosa ia maimani ia buring bolgrimni gimin nikenba biasa da·obatai paper-rango seemingba manderangna parakna a·bachengjok. Aro jensalo parakna a·bachengaha, media-ni manderang i·angjok, government-ni manderang i·ange nijok, nikbebejok, ia mandekora maimingna jadap jadap ine agana, ia mande saksan mo, kingkot an·tangari dakemingba da·o ian dakgipa buring bolgrimko ong·atangna. Da·ode iakora India gimikon ia mandekode badine agana, Forest Man of India ineming ma·sienga. Aro ia a·gilsak gimikon bikode Forest Man of India ine ma·sia, aro nike ma·siani ja·mano President-ba bina award on·jok. Dingtang dingtang award-rangko bia man·jok. Aro ia mandeara da·ode maikana manderangni okamatako man·enba dingtang dingtang dal·dala meeting-rango bini bol ge·ani golpoko aganenga. Uni giminsa ia saksa mandean indita biapko buring bolgrimatna man·a ong·ode, an·chingode kra gita buring bolgrim dongpenga. An·chingara an·chingni wilwilaniko an·ching ku·cholsan ong·a ong·ode, aro iako an·chingara ong·atna an·tangtangni gisikon chanchiani donga ong·ode, ong·atna man·jaoma? Iakosa angade sing·na gita sikenga rimo. Uni gimin an·ching ku·cholsan ong·a ong·ode, an·ching an·tangtangni biapko buring bolgrim ong·atpilna sika ong·a ong·ode, namatpilna sika ong·ode, iade an·chingni jakon ong·gen rimo. An·chingni jakon ong·gen. Da·o anga golpokosa aganroatna sikaenga. Anga ia giljanok gitchamon, skango angaba ia nabangon napola. Reverend Molisoni jakchi napolata. Aro nike napolatani ja·mano jensalo giljao bia napolgiminrangko ra·chakani kattako ku·patianirangko on·engachim. Bia mingsako agana, uade anga da·onaba anga uko gisik ra·enga. Da·ode saksa bilongen ma·sigipa, seng·gipa scientist dongachimna. Da·ode ia scientist-ara badita mancha ma·sia inenba biko proof ka·na saksa mande do·o bi·sako jako indike rim·emingba i·bajokna. Nangkode manderangde namen mingsinggipa, ma·sigipa, uigipa ine agana. Da·o na·a angni sing·ako na·a aganchakbo. Uni gimin na·a angni sing·ako aganchakna man·a ong·ode, manderangni agana gita anga nangko mingsinggipa, mingginggipa ine bebe ra·gen. Uni gimin, ia angni jako donggipa do·o bi·sara, iara siama tanga, inenba sing·ahana biara. Uni gimin scientist chanchijokna, ia jako donggipa do·o bi·sade siaha ine aganode, siara sikujani gimin bere ele tangenga ine mesokgenchim. Aro iara tangenga ine aganode bide rang·san gitiko se·ateming siateming siasaba ine angna mesokgenchim ine ma·siemingba biara indine aganana, ia nang·ni jako donggipa do·o bi·sade sia aro tanganide nang·ni jakosa inenba agana. Iako siataniba nang·ni jakon, tangataniba nang·ni jakon ine aganchakana rimo. Iko bia indike aganengachim, na·simang da·o napolani ja·mano, na·simang Kristan ong·e janggi tanganide, Kristo baksa ri·rurae janggi tanganide nang·osa. Iko na·a tangatgenma siatgenma ine bia aganengachim. Uni gimin ia a·briko buringko an·ching tangatanio an·chingni jako an·ching tangatgenma siatgen. Uni gimin angade an·tangde man·a dipet iko tangatna ripingatna sikani gimin na·simangko ku·mongna sikachim. Na·simangni jak on·aniko nangnikachim. Indake dakgenchim ong·ode an·chingara skanggipa hai ia chiring chibisikko ripingna aro ripingenba ianoni a·bachenge ia Jajong Kadaramko name develop ka·na inenba miksongani donga. Aro ia miksonganiara indake ong·gen, ia Jajong Kadaramonade benbebe an·ching da·siangni Jatayu biapona i·angeming ropeway-rangko tarijolaona an·ching man·jagenchim ong·ba, unona re·a doani rama mangmangkode an·ching government-oniko nigijamangba ka·sine ka·sine step dakerang tarinama inenba ukoba agana gita sikenga. Aro jensalo iarangko dakna man·aha, an·chingara Jajong Kadaramni ro·ongrango dingtang dingtang adventure sports-rang donga. Jedake ro·ong maldoani, nikode, na·onangni indike rong·brakrangko male niani, rong·brakrangko male nianikon ia tourism department-ode Perekta ine agana, Perektade actually-de ua rong·brakrangko malna. Uarangnaba dingtang mancha safety purpose-na male nina man·a gita Bebe jangkirang namede tarija, indiba safety-na gita uamangna safety belt-rangko on·ani aro safety belt-rangko mail jakkalgen uandakgiparang donga. Iandakgipa manderangko rimbaemingba an·ching mesoknaba man·gen, jerangan an·chingna dakchakgen. Uamangde Shillongo donga, anga uamangko rimbana chanchiengachim, indiba somai melikuja man·kujaengani giminsa. Uni gimin an·ching iano da·oni gita rong·deng dakgipa ro·ongrangkode indinari ramramaride gahatna man·ja. Ianoba ro·ong gahatanirangko an·ching dakemingba adventure sports-rangko ong·atna gita man·gen. Aro da·sio an·ching aganengachim an·chingni a·brirango rong·kolrangba bang·en donga. Ia dal·dalgipa rong·kolrangode an·ching cafe restaurant dakgiparangkoba ong·atna gita man·gen. Restaurant-rangkoba ino dakatna gita man·gen. Indakeming ia tourism level-ona i·baaniora bakgni dakatna gita anga skengachim. Ia baksade uan Jajongkadramko i·bae niani, Jajongkadramo da·ode rong·terangko maldoani, rong·terang gita ogonani, jekon rock climbing dakna gita man·gen, nang·ni paratrarangko dakna gita man·gen, zip line, chong·motanba Jajongkadram pataloni bengkongrangona, ia bengkongrangona zip line-o i·bana gita man·gen, iandakgiparangko dakna gita man·gen. Indake ong·engon, iarangara seasonal-sa ong·gen. Mo mikka waani somairango dakna gita man·jawa aro high maintenance donga. Apsan somaio iara jedakode round the year, bilsi gimikan ini activities-ara jedakode komijawa, una ianora mondolirangkoba bak ra·atna gita skenga. Aro ia mondolirangko bak ra·ataniora indake ong·gen. Da·o an·chingde, da·orode bang·bata mondolirangan deaconrangna retreat ong·ata, pagiparangna retreat ong·ata, bi·sarangko exposure-na rima, ma·gipa dolrangko exposure-na rima, bi·anirangko dakrima, iandakgiparangko an·chingni mondolirangko bang·en dakenga. Indiba iandakgipana bang·bata nama biaprangkode nikrongja aro dongrongja. Jeo biap man·a, uarango dakrongbatenga. Turaode mongsongbatede ia Chandigrechi manderang re·e dakbata, rural tourism, ia tourism department-ni rike on·gipa biapo. Da·o ugita chacha dakemingba, an·ching iano prayer tower-ko, retreat center-ko dakatna man·a ong·ode, ukode, maidakana, mondolini gitan, ba mikkangchide an·ching ianora krimma, an·chingba krimma ong·nasenga aro krimma head office-ba ong·nasenga. Uni gimin krimma gitaba iko dakna gita man·gen ingipako chanchise ia ge·gni biapko mija chingade nijok aromo. Ge·sara ia Jajongkadram bakchi jeon unode adventure sports-rang donggen. Aro iachi Akaru Ramramchi pakkara maidakana ia retreat center-rang ong·gen, meditation hall-rang donggen, iandakgiparangko ong·atna inenba. Maina uchiara dongba dongtobatani gimin, uandakgipa biaprangko develop ka·omba, komia korosrangchi an·ching ramakosan man·chengna nanggen, rama man·a ong·ode uarangko dakna gita man·gen inenba chanchiengachim. Uni gimin, ia chanchianiora maidakana, iade a·songni gitaba ong·genok, mondolini gitaba ong·genok, aro ia mondolini gita a·songni gita ong·engon, da·si angni agana gita Chotipara ia song mangmani ong·jawa, songmong mangmani ong·jawa, ia wilwilani jerakode an·chingna namgni ong·gen. Da·o namgniara, ia Chotipara mangmangnasan ong·jawa, gipinrangna namgniara maike ong·pagena. Da·o ianona re·baanio, mo manderangni re·baanio, iano guide dakerangba cha·na gita chol ong·gen. Ba iano dingtangmancha, da·ode anga bebera·a ianoba an·ching wangalanirangkoba a·bachengatenga, mo? Iako Christian-ni bewalo wangalerang mesokna, an·chingni culture-ko mesokna, a·palchini i·bagiparangnade, manderangna mesokna, an·chingni badiaba songni manderang nambata wangalaniko dakna man·gipa troupe-rang dongode, uarangba uno wangale mesokna gita man·gen. Aro indake mesokani uarangna indin ong·jawa, bisongba fees-ko man·gen. Uandakgiparangko dakatna man·a gita aro iara da·si angni agana gita bilsi gimik ia activities ong·a ong·osa, bilsi gimik iano tangka transaction donggen aro tangka transaction donggenchim ong·osa, ino kam ka·giparangara an·tangko on·kange ianonikon earn ka·emba ianonikon tangka paisa man·e gipinna chanchigija dakna gita man·gen. Uni gimin iarangko ong·atna, da·o government-niko tangka paisarangko bi·ampana, an·chingara maikobade mesokna man·chenggen, an·chingni mesokna man·anira, hai ia chiring chibisko ripingchengba, bol wa·anirang, ge·anirangko daknama inenba miksongani ong·engachim. Aro indake miksonganio na·simang niam ritirangko songni gita tarina man·gen. Indiba anga mingsa minggni dake kali de·e mesokna mangmangsa sede sea, iade chong·motgipa niamba ong·de ong·jawa. Aro chong·motgipa iko ja·rikna nanga indigipa ong·de ong·jawa, jedakode na·simang name tarina man·a gita anga iko de·e mesokna mangmang dake sebaa, mingchetrang dake anga sebane. Iko anga na·simang baksa poraiatenba, iani talataniko on·enba, angni agananikode anga dontongna gita sikenga. Mongsongbate, ia an·chingde skanggipade, badita ia a·brirango chiring chibisikrang dongachim, uko identify ka·emingba, haita badiabade Baghmarani a·jao ong·naba donga, badiabade Baidani a·jao ong·naba donga, badiabade Chengmarini a·jao ong·naba donga, badiabade Chottiparani a·jao ong·naba donga, badiabade Tilapara, ia Garo Chenchani a·jao ong·naba donga. Ua an·tangtangni a·jani kri ia chiring chibisikrangko tange rakkina, uarangni samtangtango komibeoba feet 100-ko buring bolgrim rakkina aro ripingna inenba de·e mesokataniko ong·enga. Iarangko na·simang nambate ainrangko taridapemingba donna gita man·gen aro manderangko jakkalaniko ku·mong nangramatanikoba dakna gita man·gen. Gnigipara maidakana skanggipa niamo pangchake tik dake dongimin biaprangko darangba a·kangna aro uarangni bol wa·arangko den·na aro jakkalna man·jawa indakgipako. Mo, gittamgipaora mai ong·ana niamrangko tarina skang bari baganrangko dakso man·ahaode uamangba chiring chibisik chipak donggipa a·ani bakko chiring joljol chioni feet 100-kode buring bolgrim rakkina. Chong·motan anga bebe ra·a adita manderangde bari bagan dakman dakgiparangba donga. Uarangko an·ching haida indake tarigiminrangko on·pilna man·naba donga, man·janaba donga. Indiba man·jagenchim ong·omangba chiring chipak mangmangkode guerang ge·gija. An·tangtangni a·jan ong·genchim ong·omangba uandakgipa ripinganirangko dakatna, ku·monge nina indakgiparangko dakna gita man·gen. Aro bolrang ge·e ge·e ripingna man·gen, mongsongbate wa·arangkoba ge·na gita man·gen, chinade namen nama. Uni ja·mano rakkigipin biaprango plastic free zone dakna. Chong·motan plastic-rangko, chi bottle-san ong·jamaina, an·chingni ua biscuit cha·anirang, cover-rang ian dakgiparangkoba, skatang galanirangko champengna, anikode an·tangtangba dakdiljana, aro manderang re·bagiparang dongoba, ianode indake dakna on·ja ingiparangko an·chingni guide-rangchi uamangna agan talataniko skianiko on·na, indakgiparangko dakna gita man·gen. Aro bongagipaora a·brio agal so·aniko skatang so·ramrame rona man·jawa. Saoba nangchongmotanina so·rokani dongode, nangchongmotgipa biapko nanga mangmangko so·e waljokatgija, so·mano wa·alko kimite donbana nanggen dakgiparangko an·ching jakkalna. Maina ong·ba bol wa·a ge·anirangde bang·enga, adita manderang ge·ba ge·enga, indimangba a·ran kario, da·oni gita agal so·ani somairango skatang so·ani gimin iarangara nosto ong·pilenga ineba nikna gita man·gen. Ian dakgiparangkoba an·ching champengna gita man·gen. Aro minggipinara do·o matrangkoba, chong·motan do·o matrang buringni iarangko ripingna, darangba uarangko nisijana aro goe cha·jana, uarangko Forest Department-ni dongimin niam gita rakkigen aro ripinggen. Iarangkoba an·ching dakatna gita man·gen. Aro dongimin niamrangko tarie rakkina aro uarangni miksonganiko bilakpatro roatna, area tangtangni gita nirok sandianiko bilsio komigija changbrina dakatna man·ode namgen. Chong·motan an·ching jerangan dake area-o, da·oni gita nokma soldarrang ong·jamaina, I mean, an·chingode gaobura aro secretary donga. Gaobura, secretary, president. Iarang jakskangemingba songni manderangko ku·monge bilsio nirok sandianirangko dakna man·ode namde namgen. Maina iakoba indake knaronga, an·chingde ia paksa chipakde chiring chibisikrangba name dongenga, bisangde uchikode kal·akja, an·ching chikode sikar ka·anirang donga, bol wa·arangkoba den·ode an·ching chirangkosa den·a, indakgiparang donga, maina an·ching nirokjani gimin indakgiparangkoba dakenga ine nikna gita man·gen. Iarangnaba an·ching an·tangtangan ja·ku de·sona gita man·gen. Aro iara nirok sandianiko dakdilna a·songni dongimin dilgiparangni kaman ong·gen. Ian dake niamrangko tarina gita man·gen. Bia dangade alamala na·simangna de·e mesokatnasa ong·a, jedakode an·ching ripingna gita, tarina gita man·gen. Aro iako dakengon an·chingara an·tangtangni gisepo an·tangtangni jongadako motivate ka·na gita nanggen, didina gita nanggen, skina gita nanggen. Maina so·gipade sao ong·? Gipin ong·ja, an·ching an·tangtangni manderang so·enga. Indiba so·oara mai ong·a, iko ripingoara mai namgnirang donga, iarangko agan taitaie, agan taitaie inba an·chingde mikrakatanikoba on·na gitaba nanggen, aro jotonba ka·na gita nanggen. Maina tang ambino anga a·brio bagan dakemingba ango bolam bite bang·e nanggenchim ong·oba, a·brion chiring dongjaha ong·ode, baita bilsina angni bolam bite dakani, angni bagan dakanirang tanggen. Ode indin chirang chu·onga gita man·jajokode siangaigen, bon·angaigen. Uni giminsa ia chiring chibisko ripingani bidingo hai an·chingara ja·ku ga·chengnama. Uni ja·mano ia area-rangko an·ching tik-tak dake donahani ja·manode an·ching government-ni gitaba ia project-rangko move ka·na somai nanggen. Da·o iko anga aganangahani gimin kitalon kam ong·gen bade ong·de ong·jawa. Indiba jegitaba somai nangkanna, indiba an·ching an·chingni ku·monganikode watgija. An·ching iako mikkangchiba joton ka·e dakangkuna nemba ku·mongna gitasa ia somaiode na·simangnade agana gita namnika. Aro minggipinara je project-rangko an·ching dakenchim, ua project-nade a·a demarcation-ko nangde nanggen. Jedakode ia area-kode ia development, Jajongkaram Development Committee-ni gita ikode nakgipa project-na ra·manahachim, uni gimin iakode kangenga, darangba mangba dakpajachina, dakgiparangko an·ching tik ka·e dona man·a ong·ode, uan skanggipa an·chingni ia dal·a project-ko chu·sokatna re·mikkanganide nangchongmotgipa ong·gen. Maina ia dongosa, iano pangchake paper-rangko tarina gita man·gen, aro project-koba tarina gita man·gen. Uni gimin iarangkosa na·simangna chingade uiatna nangnika, aro jeko chinga kam ka·na gita joton ka·enga, re·chakatenga, ia saksa mandeni kam ong·ja, saksaniko chu·sokatnaba man·jawa. Indiba an·ching sakanti ia Chotipara area-o donggipa manderang, Chotipara area-oni aganengon ia Chotipara mangmangniko miksongjaenga, mo? Chotipara area-o donggipa manderang an·ching ku·cholsan bak ra·genchim ong·a ong·ode, an·chingara iako chu·sokatna gita man·gen. Aro iako aganengon ia mingsa idea-koba anga na·simangna dake agana gita sika. Ia March, April, May jolrango jensalo ia ramarangko re·a. An·chingni ramarango April pulrang, May pulrang bilongen bala, iarangko nikode namen kusi ong·a, baita jolrangode bang·en bala. Uni gimin hai an·ching iakoba at least Mona Khorsaoni Kasimariona ia rama mangmango, da·oni gita April pul ong·jamaina, May pul ong·jamaina, snaru ong·jamaina, nikode nang·ni asaru bol ong·jamaina, iko an·ching ge·dapemingba, kari kari soka ong·ode, ia gimikko i·gipa mande bibalrarako nike kusi ong·kona, ikoba dake ninama, nemba de ku·mongnaba sike sikengachim aro mo. Maina Japan-on dakgipa biap donga. Ia nike bolrangni bibal balana mangmangba manderang iange kusi ong·anirang donga aro mo. Uni gimin iakode haita an·ching gisik on·e bilsiantin ia an·chingni gisik ka·tongo donga ong·ode, ikode ong·atna man·aigenkon ine nika ade bang·gijani somaion bilsi 5 bilsi 7-rangni gisepon. Uni gimin iakoba dakna aro man·genchim ong·ode, ia nabangchi joljolba at least asaru bolrangkode ge·daprorona. Mo. Ja·mano an·ching banoba pangsa pangsa dake ge·a gitasa nikgen. Indiba jensalo ia bibal bagen, saoba iako kosakchini drone ra·emba photo ka·gen, watatgen. An·ching ia an·chingni biapoma banoma an·chingan ma·sibiljawa aro mo. Uni gimin iarangko niksamsoema hai, bilsi 7 ja·mano mai ong·gen, bilsi 10 ja·mano mai ong·gen. An·ching gimikan ja·ku de·e ninama ine mingsa ku·mongnasan sikaya. Uni gimin agananirangde bang·de bang·jok, agana nanganide bang·kuenga, inde mangba da·alde anga inon dontongna gita nangrikenga, pilakkon mitela.